Bubagra ji ano nakarjak. Tang hinmale ang aigi rogo je palma, je palma hai khai ha. Haphano tang sing phano kaham khe tong siwani bangwi joto Tiprasa lukurok ano nakarjak. Nwng tongmani bagwi nakarmung san tong. Waisa ya pang ya khe haino bubagrani mang kaya khaiwi waisa lathi roi rwjak ha ang. Hwnkhe boni bagwi ang Tiprasa luku jotono no nakar sanjago. Hwnkhe nono ki Tiprasa rok ba chini bubagra nono ki hamya de khai tong? Nini bagwi nwng tamo bubagra sutru tong? Mungsa kwrwi. Hwnkhe nwng tongmani bagwi khaina nangkha bahai khe? Bono no ang hai siya pang ya khai rwjak ha, haini bagwi no Tiprasa lukurok ano je jolaiwi tongnai rok, je ano maja khe bumani wng tongnai rok ano kisa maaf khai rwbaijak, ang tei hai wngliya. Nwng tabuk boroni phaimani? Ang tak nokni phaiwi Teliamura o bachwi rok oro thangwi. Acha, nwng tei waisa jodi mo hai wngphikha hwnkhe, nwng twma hwnwi, mane, nwng lukurokno tamo hwnwi sanai? Ang tei waisa jodi omo hai wngkha hwnkhe, tabuk to nwng khoma sankha. Isi wngliya. Isi wngliya. Jodi wngmani pore hwnkhe nwng tamo wngnai? Ani bwkhao tei isi wngliya hinwi uansugwi tongo. Acha, nono to bubagra bo kuno nwng bai bektigoto sotru ya na? Tiprasa bo nwng bai sotru ya na? Phiya diba? Bo to thansa no se twi tong, phiya diba na? Thansa se wnglai nini. Te nwng twmani bagwi le bubagra nwng aswk joli thai wngkha ba? Nwng abo buchi thai bwle, nwng abo khe siya karon hai de. Nwng chwrai chikon sa de, KG 1 rogo porinai de nwng chwrai de nwng. Bono no ang chaliya, ano nakar baijak se joto Tiprasa lukurok. Chaliya hwnwi tong ya bwle omo to. Nwng o jaga social media o bwswk dorok khe mane nini abo je hamya message thangkha se Tiprasa ni bagwi. Nwng TPF khaifru, TPF ni kokno nwng sao, ex TPF, ex TPF hwnwi. Nwng patal khinani tamo bwswk dol ni patal khinani kwrwngjak. Aswk kaham khe kwrwng lai thaya. Patal khinani kok ya nwng chini ha bubagra no hai khaimani. Mane nwng tamo uansugwi khaikha. Hai phano aswk kok rok kaham khe salai. Nwng bwle kuning da dui rukro nwng ex TPF tamo hwnwi nwng Somir Debbarma no, Somir Debbarma no hwnwi kok si nini. Jangkhe nwng patal khinani bumsuk jora twi nini relationship tong je patal khinani bumtwi nwng hamya sai sa tongmaya. Nono patal khinani hindi amtwi khe sadi hinwi bo da khairi nara bodo de hinwi. Saitrokni kok thang thanglaijak ang buini. Nwng bwsao ex TPF, ex TPF hinwi tam bagwi nwng omo khe hwn tong je nwng tolo patal khinani nichoi jekunu mungsa mungsa borok nai. Haikhe nwng ex TPF hinwi hinjakmani no nwng chajakya wngya. Nwng chajakya se wng tongo ex TPF hinjakmani tam bagwi nwng omo khe hwn. Yang khna di Tiprasa rok to onek party khai tong na. Khe diba na, nwng simi ya bwle. Dunia party khaio nwng simi ya. Khe diba na, bui Congress khaio, CPM khaio, bui TPF khaio, kwbangma tong le. Khe nwng le twmani aswk nwng bo matha bethang nangjak kha nwng aswk. Acha, nono ki kebo tini kono kichu de saka ba kono yak tisama rok de tong nono tini kebo lukurok? Tamangwi.